Azul. Dexlen-d ass-akini srabes iɣallen n usellek neɣ la protection civile bac ad selken yiwen n usensi ideg i tekker tmes deg-s di tṣebḥit ɣef lewhi n 11 ɣir rebɛa, d ayen yeǧǧan srabes la protection civile wwin-d ttawilat imeqqranen bac ad ssensen times-akini di quatrième étage usensi-akini. Asensi lmeɛna-s l'hôtel i d-yezgan i la rue Les Frères Oudeḥman di tɣiwant n Tizi Uzzu. Ssawḍen iɣilen usellek bac akkenni ad ssensen times-akini, mbeɛd mi d-wwin setta n ttawilat neɣ les gros engins usensi n tmes ar wemkan, akka d-tettwalim dakini, bac ad ssensen times-akini i yekkren di le quatrième étage, donc, n l'hôtel-akini. Lḥemdullah, kullec iɛedda akken iwata, akka t-id-ttbegginent ttṣawra-akini, bien sûr. Voilà. Donc, s-nini bravo pour la protection civile i d-yewwin akk ttawilat-agi i twalam bac ssensen times-akini, ad sen-nini ad ken-iɛin Rebbi, tanemmirt-nwen, ar tufat. Voilà.